Глобальную сеть буквально заполонили видеоролики. Недели сангатыгар завод тартуғынан мөрілі ақсының республиканың тілі екіздіге. Маңнай үнкі білауын чемпионат канамыд видеоклибын первай каналға талан көрдір біттірі. Оғылыр мөрілерін заводтар инстаграмнаргар тутаты хар біттірі. Мундиаль гана матинкюни салаячен Юргуяна Яковлева этитинен сиргот рорбута. Тетим нехрыны хаяндағаны видео устаргасананан. Бу үлені эме бир профессионалга Константин Тимофеев кәремиттере. Джауан Намантан барыта сағаламыда. Юргуяна рибіте, онна тоқтир. Футбол тема тагар нахачой инкуляқ бұд, онна видеото стоқ қадир. Оно мұлағына мен спорттан рахаус кейбейін, қатык искусство өттігер индия, бір кенде мұлағын таланнақ продюсер. Бәті көпсеттен, навын ортан көспіте. Сыңғатығар бұлағына орқ моментларының бәдері тәрек біттірі. Мен камераван әрі тұтан барамын, штативпын тұтан байын тей бітім. Оны әте оғылар наға үрдікті амнақтығын күлілдер. Профессиональның күлілдер өне қадыра мен емес. Серьезный хаустық подходтамын қадыра. Ну, кірті бәмеменік үші бі оғылар күтілі біті қады долгу ерді. Сергой ете сәмәр кенес олуға қаған әрі чағылычу майығар бүтін нөрін әрі. Өссі онна ақсылджан, ол инеки жарғын жанған толкуйдан талбыта. Бірік үтекін кәлем бар әдді. Мама мен тұсты оқым бар бата еппін деді. Тоғы деді, мама мен звезда бол оқым барым деді. О, жол тұқын еме деді. Мен ол звезда деді, ол тақайдай деді. Мен әлбәк кейін бейін білем барымын дейді. Оны кенен шарны қаласты оң састағады. Оны тұстуыны бір ауыппындады, оны тұстуға әлбәк пайы кейіні қайдақпыны бігдері мүнік тақсабын өйәдер. Оннығыр бұратын күтті тәңінен заводқа кастина аспыттыра, олар әрі бір ұлттан, екі ұлттан бірдестер әрі салғын күлір қықтағын жейгер бұхар бұттыра. Құджақ бұт етілер, тұрға қатшыла екен артығынша етілер. Мен бұл ұсайдым, екен артығыншаны екі кейі қайын түрі өппін дедім. Тя бастан хаджан көрін дедім. Хырықтылар екен, ағаяқ көн хырықтылар онтан өттім, көйін түрі өппін бір ұға хаджар дедім. Бір ұға хаджар бігары ана екен ана қаятылар білі. Бір кемін үшөйден күлдерін ана жаға бірбек конкурс болла. Бұрата ресімі қоғыз, Серго бұрата. Атак погодки болла де, ана әттілер де. Үкірақты істілер де, ана еккенлерін қайыр боллам де. Иккен тәңеттен. Антан болағына бұрат әтті. Мама, мен қайытан деді. Обай бар тоқпын беремін деді. Обай бар беремін кені үнкілетін, кені мейінлер жөді үнкілер күрдік, кені тақсыға деді. Онан Сырго оған сағыттан завод бөлі қонкілер, білігін айы қығатығар 10 класс көрінер. Доғыттырын ортадығар бәйе кейте өрінден ағағас дұғалақ, оғылар кенінен кен тұтталар. Күрәтлі ағытын білемін мен, аға бастығы көлбітігер мен, оғай ағын тірені ол енді ана бұтым. Чөбайдың күлер еті, бәсе түгілуді құттамады енді бетет күрдің әті. Онтан екі қыл күрдің қасын өз ставқа қазірді бі деккен. Нұчылы тақы дейпі не пағадам зұрослы еті, оны бі сауыяр ағай еті біт, өйді ақпай ол ен, англиска ен үчөбай еті, оны бі оғай енді ана рүті біт. А так, үлетігер ен үчөбайдық қайыр. Онтан солист бұғытнан Серго Петнестәх күнтен күн үнкілер техникатын тұпсырарға жолуғарден. Сенсея ұғуя ачыта Андрей Ламут кәпсир. Таз дойдуға сұрыттаққа. Бастың тұлпа асчыт, әнекі көңе сылжар тұтақ кейлері. Бұйыл World of Dance Россиядағы чемпионат хип-хоп бадылға чемпиона. Тағыма білін үшуге, конечно, олық үддік. Араған стилдері аразу өретер, қасты стилі олы бұра. Әлбәғі өрет ағатыр, Основной техникатын хайытты ағатыр, музыкатын, падачатын, физподготовкатын хайыбыт. Постоянно жарықтыбыт. Бүтін дойду сонынларғар көстен баран аны атының ұрыкәлі. Футбол чемпионатын сабылдығын культурнай чағын тұрорар. Анды дұтағы Sony Music компания Сергону таба көрін, актер хип-хоп долар отчу Уилл Смит, Никки Джем онна әрі істерефи сомоғын өмірдіргір сүрін састапқа үнкі үтінен таллылар. Sony Music компания представителя, ну чалы ханарар представителя, этер был лади бу, омуктар бут Россия на халуханым билбеттер. Часовой пояс инген наха маннык атрыфтаган билбеттер бұғылақ, олихин болох ағылыққа да ағылыққа диллер. Мин ханабар бұғасырды тоғыз кадері қайдақ кені көтен келеғай.
Эссе жакускайттан хетте час көтүллөрө бит, потом порттан касара, это вообще, мне кажется, нереально дирхе. Оно бо муктарга билин отговори к нахатым дебите. Оно били постановщиктарга. Оно постановщиктарга этен көрбүтү неден. Оно лох из техтерин да багар батахтар. В общем, бар болды не все дебиттерге. Она уже сурук келле. Все, билеккетин тутун, бу портка сразу хүрүнген. Уже лыбыттен билет, серга билетин ыппыттара ол хеттон бестен чалах билети. Билгенен күйхіт ол күннете жарықтанар. Түхеді ғаны Москваға адыттартан қойытан дейбітін үрдінен тұруруыны тұта үйерап бітін кепсир. Тұғыншанан кейттен талылы бүтін күйіттер орталарғар Сергоны күттенегі күйінге тұнты таң сыбайылғы кайылаға Виталий Уливанов бар. Let's go! Нужники репетициала в пыт хасчас, он чагабга репетициала. Хасердатта. Я наконец-то бегун был сими тахпадын, который репетициала. Это вот Аллах бирсена. Нике джем, эра ден рэгатонна был сими. Ладно, выйду лах, нужники стадион. Холобра, был сими табатта, бэхэ кинетин көрбетим. Холобра, он на билиген бирген күлігі жынысына, хадда харажикты бай. Он на Аңардас бирген күләтшілер алты бұд бір ол, онына төт кіз. Бір ол ата, ашы ол бұд ата кем, Виталийдің. Кені ұлағына тоқ. Танцында тәнтті күйлағы бір тәк әдісті. Тоқтан көрімен бір бідім, инстаграмды. Онына әте кіргіттір. Бір кіз Майамидті әнджір, Колумбийка. Онына әте үз кіз. Билдерин күйттер, бу Россияда аны кастинге каяптыр. Вот. Чемпионат тиһек күне 15 күнгер болар. Ырыгыттар лайф этапларын финал матчын часаңрынына толуруктыра. Матч Москва Бремиттен кийге алта час казаланат. Уилл Смит командада көтөн келен Лужники стадионга генеральный бөлүмүнөн ийлер токтолу суук бараллар. Онтон биһиге республикалык токторам футболу көйтө көрөн баран. Аны бүкі қонуға сақа олын, Сергон күйдін, бүттін, тәңе, долгуя күйдебіт. Любовь Гоголева, Георгий Григорьев, Саха Сере, Күнтен күн.